Pada pasien ini akan dilakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan mengajarkan batuk efektif. Saya sudah mencuci tangan dan sudah mempersiapkan alat di dekat pasien. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Benar ini dengan Ibu E? Benar. Boleh saya melihat pelang identitasnya Bu? Ya. Oh iya benar dengan Ibu E. Perkenalkan Ibu, saya perawat Sinta Amelia, mahasiswa Fakultas Universitas Muhammadiyah Purwokerto, biasa dipanggil Sinta. Saya bertugas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang untuk membantu Ibu dan merawat Ibu. Bagaimana perasaan Ibu hari ini? Nafasnya sesak. Sesak ya Bu? Ya. Sesuai dengan program hari ini, saya akan melakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan mengajarkan Ibu batuk efektif ya Bu. Tujuannya agar Ibu bisa batuk secara efektif dan bernafas secara normal ya Bu. Prosedurnya saya akan memposisikan Ibu terlebih dahulu, kemudian saya akan melakukan okulasi, clipping, serta vibrasi ya Bu. Untuk waktunya 15-20 menit ya Bu. Apakah Ibu bersedia? Ya. Ibu ada pertanyaan atau tidak? Tidak. Tidak. Baik Ibu, saya mulai ya. Sebelumnya saya akan menutup tirai terlebih dahulu untuk menjaga privasi. Baik Ibu, saya izin mencuci tangan terlebih dahulu dan menggunakan handscoon ya Bu. Ya. Ya Ibu, permisi Ibu. Saya sudah selesai menggunakan handscoon. Saya akan membersihkan Ibu dulu ya Bu. Ya. Saya akan membantu Ibu. Bu. Ya baik Ibu, saya akan melakukan tindakan okulasi ya Bu. Nanti Ibu menarik nafas kemudian menghembuskan. Saat menghembuskan Ibu bilang 77 ya Bu. Bisa saya mulai Bu? Ya. Permisi ya Bu. Saya mulai tarik nafas Bu. Hembuskan. Tarik nafas Bu. Hembuskan. Tarik nafas Bu. Hembuskan. Tarik nafas Bu. Hembuskan. Ya Bu, baik. Kemudian bagian punggung ya Bu. Permisi Ibu. Saya mulai ya Bu. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Ibu di sini yang sesak ya Bu, di bagian ini ya Bu. Iya. Iya. Bu, kemudian saya akan ini ya Bu, mengasih Ibu minum air hangat ya Bu. Ini juga Ibu, tujuannya agar melancarkan dahak Ibu. Ya. Ya, kemudian saya akan memasang pelak ya Bu. Permisi Ibu. Kemudian saya akan memasang nafas dulu. Permisi ya Bu. Ya Ibu, saya akan mengambil bantuan di sini ya Bu. Ya Ibu, kemudian saya akan melakukan tindakan clipping dan vibrasi. Nanti Ibu menarik nafas kemudian menghembuskan. Saat Ibu menghembuskan, nanti saya akan melakukan tindakannya ya Bu. Ya. Bisa saya mulai Bu? Ya. Ya. Baik. Permisi ya Bu. Ya. Ibu, tarik nafas Ibu, kemudian hembuskan. Tarik nafas, kemudian hembuskan. Tarik nafas, kemudian hembuskan. Ya baik. Yang kedua saya akan melakukan tindakan vibrasi ya Bu. Ya. Mulai ya Bu, tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Ya baik Ibu. Permisi Bu, saya ambil tangannya ya Bu. Kemudian saya akan melakukan tindakan clipping dan vibrasinya di bagian dada ya Bu. Saya mulai ya Bu. Nanti Ibu nggak usah saat menghembuskan nggak usah bilang 77 ya Bu. Ya, saya mulai ya Bu. Saya akan mulai yang pertama clipping dulu ya Bu. Ya. Tarik nafas Ibu. Hembuskan.
nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Ya, kemudian saya akan melakukan tindakan vibrasi ya Bu. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Ya Ibu, kemudian saya akan mengajarkan batuk efektif ya Bu. Permisi, tangan Ibu yang satu di sini Bu, yang satunya di bagian mulut ya Bu. Permisi ya Bu. Ya. Ini nanti Ibu narik nafas, kemudian hembuskan sebanyak 3 kali. Dan nanti yang ketiga nanti Ibu mengeluarkan dahaknya ya Bu. Ya, mulai ya Bu. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Ya Ibu. Ya Bu, saya akan ambilkan kulit dulu ya Bu. Ini ya Bu, ini sih Bu. Ya. Ya Bu, coba sini ya Bu. Ya. Saya rapihin ini ya Bu, ini sih Ibu. Ini sih Bu, saya ambil obatnya. Ya Ibu, saya akan melakukan tindakan operasi kembali ya Bu. Ya Ibu, jadi saya akan melakukan tindakan ini ya Bu. Ini Ibu, tarik nafas ya Bu. Buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Ya dari Ibu, ke bagian punggung ya Bu, permisi ya Bu. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Bu, hembuskan. Tarik nafas Ibu. Ini tadi di sini ya Bu, di bagian ini sesak. Sekarang gimana Bu? Udah mendingan? Dia udah mendengar. Ya, udah Bu. Baik Ibu, saya akan memposisikan ke posisi semula ya Bu. Saya bantu ya Bu. Ya Ibu, saya izin mencuci tangan terlebih dahulu dan mencopot gesturnya ya Bu. Baik Ibu, saya sudah selesai melakukan tindakan fisioterapi dada dan mengajarkan batuk efektif Ibu. Bagaimana perasaan Ibu setelah dilakukan tindakan? Yang mendingan. Enakan. Ya, baik Ibu. Nanti saya akan kesini lagi ya Bu, jam 1 untuk melakukan pemeriksaan tanda gejala Ibu. Ibu ada yang mau ditanyakan? Iya. Ya baik Ibu. Nanti Ibu jika membutuhkan bantuan saya, Ibu bisa menekan tombol di samping Ibu atau menyuruh keluarga Ibu untuk memanggil saya di ruang keperawatan Ibu. Permisi Ibu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya sudah melakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada dan mengajarkan batuk efektif kepada pasien E. Setelah dilakukan tindakan keperawatan, pasien E merasakan lebih nyaman dan enakan. Saya sudah mencuci tangan dan sudah membersihkan alat. Dan saya sudah mendokumentasikan di buku keperawatan dan sudah menandatanganinya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.